ас үйге келесің, көңіл күй түсіп қалған. Не болды жаным десем, кешегі лапша ашып кетті дейді. Иә, соны сен іше салшы дейді. Қайрат Әділгерей мен Арман Жаналиевтің үздік әзілдер топтамасы. Кеше мен машинамен келе жатсам, бір гаишник ұстап алды мен. Барсам 45 минут әңгіме айтты ғой маған. Правамды сұрады, огнетушитель сұрады, паспортымды сұрады, аптечкамды сұрады. Бір кезде сабақ сұрап отыр. Осы аптада әзіл әлемі.